Oh, no. A complex Buddha. Ngiyasolisa gqithi ke la moto. Can you believe uba ikhe yama ndisengqushwa? Hayi ndimisile engqushwa. Enye into bendithothi abantu becontract qha ke ndincedwa ndatsala ngenye ibhotsotso. Insusa engqushwa yazondifaka apha ebhayi. I think Monday, Friday. Bendiyilungise nge-3,000 le moto. Kule nyanga ndizawuyifakela ii-seatbelts. Ngenye 3,000 leyo. Ungaze ube namoto mtshana. Yho, duru le nto le. Awujikelezi? Uyajikeleza isite? Hey. Umntu umile nje esitopini akathethi. Udlala ngobuso qha. Because lo mbuzo ulula uyajikeleza okanye hayi. Indaba ziyadlalisela ngobuso. Laa mntu sizawufuna unceda phaa kuwe ngenye imini. Angefo afune ilift. Kodwa uyagezela ngoku. Abantu kodwa. Iyazimosha ke imoto le ntwana le. Ibinepolo ebomvu yadila ngayo. Ingene ngayo emthini. Ifola polo ebiqhuba imoto katatayo. Yatshona ngayo elwandle. Amosha gqide ntwana le. Yayiqhuba ke le ntwana le. Pele! Bastard. Hey, fresh ke la moto la pele. Fresh gqide. 323. License la bastard. Excelavi. Uzwejwini? Ewe. Oh. Yo, mandi voice yakho nono. Uzothenga ibhakethi nawo? But ndizothenga ice cream. Okay. Mhle man. Kambi number yakho man. Pregnant but. Ebensathi awuzi lawe. Ndisokoliswe ngumama. Usike wathi mandipheke ndivase nezitya. Oh. Wake wambukela waTrimon. Or ufuna ifilms ka-2020. Ungamfaka nalo mantri ntoni. Inoba umke utyile kokwenu. Grand moskephiko. Ingxaki ikhanditye oko kusile. Lambe ndiweak.
ndibona ngu Hayibo, yintoni leyo? ungubani? Stixo, ndiyoyika mna. Phola lavi ndikhona zakuprotector zakuprotector. Incedeni.